Da·o an·chingni skigipachi singga skatgen. Da·o an·ching gitni number 348-ko keyboard salmitingo pamong aroba bipekni padotrang, secretary-rang flag de·e napagen. A·palo donggiparang napabo. Da·o mondolini pamong G.N. Sangmana anga somaiko on·angskaenga. Lebirangna odhai 25, pod 11-oni 13-ona poraiatna. Ua 50-gipa bilsi na·simangna Jubel ong·china. Na·simang bitri satnabe aro an·tangan cha·gipako ra·chimongnabe aro uano den·kregijagipa drakha buduoniko chimongnabe. Maina uara Jubel ong·a. Uara na·simangna rongtalgipa ong·china. Uni biteko na·simang a·baoniko cha·bo. Ia Jobelni bilsi na·simang mande sakprak an·tangni man·kamgiminaona pil·bachina. Ia kattarangko poraie.